Wel, dyma chi ddosbarth diddorol iawn, a mae'r dosbarth yma'n un o bwys, oherwydd mae yna siawns golew, falle daw enillydd y dosbarth yma I ennill prif bencampwriaeth y gwartheg godron gyfan gwbl y fori Pôl. Felly mae'n bwysig bod ni'n rhoi sylw i'r dosbarth yma nawr, achos mae yna wartheg arbennig iawn fan hyn unwaith eto, yn does? Peder fuwch dda ar cythrel fan hyn nawr. Dyfnder cyrffed â nhw cadeirau neis ac yn cered mor arbennig enwedig y fuwch hyn fan hyn nawr. O, edrychwch ar lled y gader na'r gyfeinesion. Mae mor ein balans dyna ddi. A dod i'r ail fuwch fan hyn, y fuwch goch yma. A hont o a cadair arbennig da nhw. Cadair yn arbennig gomnodwi ni. Oes, oes. Dymda'r corff, mae'r top lane yn omnodwi dda. Ffordd mae'n cerad, y ddwy'n cerad. Mae'n job pigo, bari un. Ac wrth gwrs, mae gan bob anifel i hanes a'i stori. Mae gan hon dipyn o stori hefyd wedi cael ei ffrynu gan sawl ameithwr, sawl ffarmwr llath. Mewn syndicet yn dyn nhw efo'r y fuwch sydd yn y safle cyntaf. Felly mae yna obeithion mawr i hon yn does. Os. Os wir. Mae'n dod yma gyda tipyn o enw'n barod mewn ffordd. Odi. A mae'n fuwch dda dros ben, mae'n rhaid gweud. A hi sydd yn y safle cyntaf yn y bwyd. Sonia, sydd ddim yn sioc mewn ffordd. Na. Edrych ar lled ti blaen da iawn. Mae'n job pico rhwng y ddwy y cyntaf ar ail. O, agos am nadwy. Mae'r fuwch goch mae'n ei dda hefyd. Mae'n rhaid i wedi. Fuwch dda, oeddi. Fuwch dda am nadwy. Mae'r pedair fuwch yn fuwch o da am nadwy. Mi'n gweld Michael Owen wedyn. Michael Bryn. Ie. Tregarar fel y teg. Mae'n gefnogol o diwrt y dwe. Fel maen nhw i gyd wrth gwrs. Oeddi. Ie, rhaid Mike yma. Yn ei job dda am y teg. Fuwch leista Mike hefyd yn does. Dros ben o'n eis. Peder buwch i thriadol. Odi. Ond ie'r garden goch wedi mynd i 1.45, sef dylais silfer lystra. A dwi'm yn meddwl mai dyna fydd y trola fyddwn ni'n gweud yn enw na yn y sioe yma eleni. Ond cael weld mwy nes ymlaen a gyfori. Am y tro, diolch i chi'ch dau. Yn iawn, diolch. Fan hyn nawr, envision.